Hello, hello. Kan ti caan in, yang lo a hman in khawm in bang na hei kan si maw? Tuni ah sunvu salnak theitu seh, Pathian in kan ri ai, ka hiam ngai sal ve hnuah, tun zan caan ah, Pathian amah thangṭhat thil le tuin caan pha sunglawi kan zawn le sangtu a hmuh Pathian in thangṭhat tu seh. Tun zan he thu special man in bulletin khai kap ruai lo ing le, kap le kha tu ning man bu seng tu hang le ca bulletin khai ning ling ruai lo, ni zan kan khai thu khai than lo pa hang. Ca hang le, kin ning thiam sak ti le, zeihmanh ti fang in pa te ei, aw pha pha, tlangval lai, hla sak hnak te pawl he tu zan ah, mang le sal tu i le, ca ma te aw zai, pa te ei. Kin men lo i tina he tu zan ah, Bungser mipui te vek san in, ning hmuh tu i le, in thiam hnak hmuahhmuah, suak siau i lai lo maw, zeihmanh ti fang in, lam thei kin thiam lai, ca lam tel lai lo man in ca, kin thiam hnak hmuahhmuah suak siau lai lo. Saya sa thiam i bang pa pakhat iu ning thiam lai maw? I hang hmasa ah Lai Thianghlim siamnak nei hrih a. Filipi sungei siartu in Bawipa thawn nan pehzom awk ah, nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring hram uh, ka nolh sal hrih ding, nan lungawi hram uh. Pathian thawn kin pehzomnak ah he ang bet lo, ei si upa sing he ta sungah Pathian thawn kin pehzomnak ah he, kin thinlung dawngkhak te hong siau in, ang le hiam ngai Pathian in amah thawn pon duntu, pawlkom duntu he, Lai Thianghlim in kin daihnak i bang pa in, tuzan caan ah khawmtu, thangphattu, kawisuaktu kin pek san in, kin thinlung dawngkhak te hong in, ang le hiam ngai Pathian thawn, pehzomnak nei in, thangphatnak te, nei tlang tu i mawi sing ti he, heta ṭawng neu ning sawm bet hiam, bulletin tu, heta khawm hoi he keimah tu i le, ca a lu sawng ngen he sia ve ti le tu i, pahra pakhat thawn special sawng ngen ti le tu i le, ca lo hmuh tu, ca pel tu tu um tu lo bang, hla ber in khai, tuzan pian dawn dawn ca phone ko le li le ca kawi ngar lo ko. Ca pel tu he, ki tum lo bang i le, a kin a sang sang lio in, ca he mang kang le tu, keimah na pe, ko vi ko le tu in, kin ti tu ca mang tu na nei hrih a. Bawipa nang nei hla kin ang ze, tunia sunvu, Bawipa nang mai kin umpui kong kin hoi, nua khai tu seh, tuzan ah, zan dai na aw thianghlim a khai tu seh, ang le hiam ngai Bawipa na thangphat thil hnak tu in, cang pa sung Bawi te kin zawn hnak vum ah ang hnak tu na sa ning. Tuna khai tu seh Bawipa nangmah thawn pawlkom na ham kin pansak zo bang pa in, a lai a bo tiang Thlarau Thianghlim kin umpui tu lai, yang cing kim kom palun thei mi le a pom thei mi, lei ko pra si ho sok na mi a lak in khai tu seh Bawipa nang in kin hum him tu, kin ti tu cang tang lai hnak zeizong za Bawipa na min sung loi hnak i tu hram seh, na khut sungah a pe sang autu Jesuh Khrih min sawng in kin biak hnak in pa kin Pathian. Amen. Himi, tuna tu, pa te in, praise and worship, in, pantui le cami praise and worship ben fang in he, thuthannak caan in caan fawm le si. Hallelujah. Amen. Pathian a ṭha ze. Tuzan caan ah Pathian amah thangṭhat tlang thil le san tum hnakin, tikcu le caan ṭha te kin petu he Pathian amah i, caan ṭha kin nei lai ah Pathian thangṭhat tu he daithlang tu lo hrimhrim ah hmailam caan ah khai zuam sinsin tu i si. Tuna khai tu seh kin vek in ti nga si kho. Pathian ai caknak kin pe hnak te, kin bu mai phat hnak te, mah ruat, kin thinlung tak in thangṭhat hnak te, thangṭhat a si. la hoi dei awk bangin, nunung hna ti dei le, tun khai ni sa la, sa la lai, na thiam cia te he, in nei cia lo ma le, in thiam cia te he, na mi sing ti khai. ngai um na pui le, cami te laksawng an khai tu seh. Pathian khai tam ngai um na pui, cami te laksawng khai tu seh. Thangṭhatnak ah he Jesuh Khrih amah lek i kin nunnak ei, sualnak te, zeizong dah lakin khai tu seh, kin aw ei, thangṭhatnak ah Pathian lek i. Kin buan phat khelhnak tam hai lak kong in sawm in khai tu seh, Pathian in thinlung takin Pathian ei in hnak te, Jesuh Khrih ei kin ngai tuarnak te, hnak te. Sualnak tuar in, thihnak le mi sualnak tuar in, cross mai, sualnak le mai. Bawipa, kin angzei liam cia caan ah kin sualnak, kin phat lonak le kin tling lonak le maw kin thluk siang lo Bawipa, khawvel ah kong kin hoi liam kin umpui liam tu Pathian, tun ta caan nang hming thangphatnak zeizong la na hnen ah ka pe sa le sa. Hotu Jesuh Khrih min suang in kan sa Pathian. Amen. Tuni ah, tuisun caan ah, Bawlung salnak a kai tu seh, sal mawi lo ti khai um lo in, hiam ngai in sal tlang le nute khai kham lo ah, Bawlung salnak ca ni le tu kuan ci ti thuah ham. Ca zei kha le khatu, mai kum lam ah sport committee te in kin sisin sak le, kin tawlrel sak tu le, ca caan sau deuh, kuan ci lo tan kai tu seh, caan sau deuh he, ani te he, tuipu man lo bang, nupu te he, ca mai kum lam ah te kin sisin sak le tui le, mizan lam pan sanghu bawmtu te, mi tuk sen in, so ngai in sanghu te bawm tlang, tunia lam ah khai, zing ah, khaw lam ah i tlang, a kawi ben lo ni niu khai tu mi le, ca hemi khawm men ah, ai su khai tlung lo, kin tau hun niu a tau tui lai, sanghu um lai kho ca, pakhat, pakhat, pakhat niu ning zem tu le, ca val um lai le kho tu a kham lo te tu ning bet le tu maw, sanghu um lai kho, ai ngah, ke ai ngah lai lo ti he, lau pha um tu lo, sanghu he um bia lai kho ti he, um bia lai sa le pakhat te tu tu cawm ah tu lai, mi nu he, ni khat te hiam. Cun sport committee lam kai tu seh, tunia lam ai kin tawlrel saknak zeizong za bum ah kai tu seh, upa te bum ah hung seh lai in tapui ang nak nei, mipui te kai tu seh, sisin nak men ma he, mipui member te in kawi lo in, peksen kawi lo seh lai, hemi kin sport day kai he, zei khai hlawhtlinnak tu lo i le, in veksen in, in lam ah na per te siar lo bak tu, in lam ah tang um lo, in veksen in, ang le hiam ngai sal tlang le, mi he, pakhat le pakhat i dunnak le lungrualnak ngai lam caan ah kai tu seh, zeizong za kin pawnnak ah he, ang le hiam ngai in tel tlang ah sing i, ti he, ning so ve hiam. Cun hemi thuthan men ah he, solo suro kin neihnak te, ko pan tu hang i le, ringsa si tu in maw, masa Pa San Lian Mawi, i tu i cami pen fang in he, Pa David Pui he, ringsa le tu si le maw, hmaisa caan mang tu te pawl masa than si a. Hmaizarh khawm hoi ah Pa Sui Lu Thang in kin mangsa le tu i solo ah Lalte, cun duet ah Luthi le Rual, sumsaw ah tu ah Pa Lal Nun Piang, caanca sawngen ah Nu Nuam Ṭial, sermon ah Siamah Rebecca, pennak sawngen kai Siamah Rebecca man hi kin nei sak le tu i, kin caan ngah hnak ni te he pel lo niu in, mang te tu in, ning he ong ngen ve ding. Cun angki ni niu te he zen siau zo i le, zen siau zo i le, cami niu a man te pawl khai he, tun hla bo hlan ah, keimah hnen ah, ka thil, tun hla bo hlan ah, ka siau tu in, zom te na sing i, RM 30 maw, le ma te khawng he mi tangka he, dawpui, mi 31 nia he, mang le sal tu ti man in, cami hlan ah, kin tu in khai, zom te na sing i ti khai he, ka kin te tu khai, an ve diam, cun sia ve, kin tawng koi fang in he, na sawm niu pe tu kin kin na he, tu chan ah sang sang ding sia ve tu kan sawm sing. Pathian in tampi in pe ko hram seh. Pathian sunglawinak co tu seh. Cun he, tun he, Bawipa zan. Tuzan he Bawipa zaangfah pumtu na pui, kin buai thawn bawi man lo i le, tuzan he Bawipa zaangfah pumtu lo, hmai hna fang in, hna fang in he, cakah a pe sang tu he, ning kha pe thiam, kum ya na i, tuzan tu, thangphatnak la mawi, kin sa sak tu in, Pa San Lian Mawi, Bawi Khrih cang sing, tu biak sen Pa Biak Cang cang sing. Amen. Thangṭhatnak a mawi ngai, sasaktu Pa San Lian Mawi le Pa David Hui, le amah Pa Pathian thar hui thu pe tu seh. Tu caan ah tu Bible sim lo siar Pa Thang Pui i tu i, cami Bible sim lo siar pen ah solo thotho i tu i le Pa Malian, cami pen ah Pa Sui Lu Thang in a pe in solo thangṭhatnak la mawi a pe tu i. Luka bung 14 cang 34, man nei lo cite cu a ṭha zet. Asinain a alnak a siam a sia. Cite cu a ṭha zet asinain a alnak a siam le ṭhathnemnak a nei nawn lo. Leilung hrangah san a tlai lo i dawm hrang hmanah ṭhathnemnak a nei nawn lo. A lak i hlonhlak ding men lawng a si ṭhang. Theihnak hna a neitu, theihnak hna na nei si ahcun, theihnak hna a neitu hmuahhmuah in thei uh, tiah Jesuh in a ti. Hallelujah. Amen. Ka va ngai amah kan phat le thil tu in, tu le caan pha tin lo siang le tu Pathian a hming thangṭhat kan tu seh. Amen. Uar ding tlak hnak, Pathian lam awn amah kan phat le tu in. sexual consistency maw ti an hruai. kin siarsaktu le thangṭhatnak la mawi kin siarsaktu Fapa pahnih hmuah kei tu seh, Pa Pathian hna pui fu kei tu seh, tun caan a tu kin kengnak sunsaw, kawlnak caan ni tui le sunsaw kin aksak le tu ruah, Sia Pen ni le tui le, fapa pakhat kei Cian Cin, aknak le tui le, cami sungah thangṭhatnak la mawi kin siarsaktu in Pa Ṭhalai Bawi Khrih kin sawm sing. na. Sumsaw, Union a thusahnak thawngin harnak nei tlang a si. Kin bitna, Cungnung ber kin Pathian, kin Bawipa, kin Pa, kin Ang, Israel, kin nunnak, kin cawmtu, kin khawitu le kin umpui ṭheutu nangmah i si. Mualpho kin siang loin a kul a sam bangin, kin cukhel in kin pe de, kin bawm de, ang thusan ding thangṭhatnak pe. Tun caan khai Bawipa, perpha na perte, perbetnak, nuncaknak te, perthiamnak, thiamnak, fimnak te kin pe ai, cemi na kin petnak sungin kin ngahnak sumsaw, nangmah hnenah kin ngahnak thotho i bangin, na hnenah ang thusannak in le na hnenah apsalnak in tunah kei in sawngetnak nei ing. A lu khawm lu i tu seh, ṭhen a ṭhen ṭhen khat in i tu seh, a phun phun in kin hluhnak te, na hnenah kin kengnak te, na laksawng na hmuifu te siarin tun caan ah na kut sungah na apsal ing. Rimhmui thawinak hmangin lo kin cosang tu i hram law, na ponkam vancung dawngkham te hawngin hmuifu ning petu ing titu Bawipa, na ponkam bangin a petu te nunram ah a tak in thim tu hram seh. A pe ben lai lo le a pen hal lai lo te bu bak khai, na ninghionak na innak thawn lo thuam tu lai pe ben tu hnak ding rual te dingin, pehiamnak thinlung te lo nei roi tu lai. Peknak ai a hlawk zia te kha amah te tet ve tu hnak ah Bawipa a vum ah na lo per tu i hram law. Tunai kin sumsaw, na ṭhen ṭhen khat in tu seh, khawm lu in tu seh, a phun phun in kin hluhnak te na kut sungah ap in le a hmang lamah kin telpui in a man neimi i tu ai, nangmah daih lonak kin hmang pang tu lonak na kut sungah zeizong za apsal in, a um Jesuh Khrist sawng kin pe Pathian. Amen. Caan in chiah duh fang in he, pen lo niu in bang tu in kin sawm tu hna bang ban tu caan he upa Kim in caan in ngah hnak he pakhat niu khai pen lo in, Pathian in cak hnak in pe i le, thiam lo kong in khai, bang ten ṭo i le, hemi pa ṭha nei khai tu seh, cawh kuan khai hiam sawn tu zan nan ti rei nak he, aman keimah in kuan siau khai poi lo ti le, cawh kuan luan in, thangṭhatnak a mawi ngai ti sasak i le, pa Pathian thar mui fu tu seh, tun caan ah luat mawi satu in, Pa Lianpi le Pa Za Lian Mawi, Bawi Khen in sawm sing cami ben ah, ralring sa tu in, solo thotho i tu i le, special sia ben tu i. Cu caan khan kin zo le sa tu, a Pathian thangṭhat tu seh. Kawlnak um lai lo in, kawl lai sa tu le, Jesuh lo tu. A suak ni, a suak. Sivan sivan lo. Za sa lo ka ve, khuk lo hi ka ya. Pai lo ve. Cawm deuh in maw? Kile, tunzan he dawngpui zan hi le, dawngpui ah he pate solo ne neu kin request si le, ina ngai ca pa ta nai khai, tuna a thiam hnak ne he lo sua le, tluk thiam hnak rori maw? Kul ngai ca ne khai he, request ve manin sa ve tu ing le, a council tu i nun songai sualnak Labupui hymn la 256nak, hymn la 256. Sing tu keng tum lo maw ni maw? Ca Mirang in tu The Mysteries of My Life ti le Thuphuan khanpui 3 a beu 8nak. Thuphuan khanpui 3 a beu 8nak. Tuna cami Thuphuan khanpui 3 a beu 8nak kha, patan thi kin siar sari tu in, Bawi Khrih min in sawm i sing le, phaneu in ngaithla a sing i, kin thinlung tak in ngaithla tu in sawm i sing. Hello. Thuphuan bung 3 a cik 8. Na naperhnak ling ing, na thazaang tlawm i ti khai ling ing, i khalsehla i thuzirhnak tlun ai i hmaiah rinsantlak in um i si. Na hmaiah dawngkhang keimah in hong ai, ai su in khai kalh thil tuh lo i. Bible siarnak ruangah i vek zet zat thar in Pathian hmuh kan hmuhsak tu seh. Amen. Pathian ei hongnak dawngkhang tu ai su in khai khang thil lo i maw cami lai tu i le in song ei sualnak i le, hemi he, vuak thum in sa tu ing le ca a dik pe. Ngai thil tum hnak ah. Ok, tam a la. Music te tu in huan i shu ngai ko ei maw? Ca ca. Fian ngai in, fian thei tawp in sa tu ing le. Tum thil ai, in huai tum tu ko. Do re mi. Do re mi, i nun song ngai sualnak tam. I nun song ngai sualnak khia tam ze i. I thin song sualnak khia tam hmahma i. I kamnak in khua hmu thil nawn lo i. I khal khawh a nih i lut ruai. I sual le i thanaunak ning in cam khat khat ah i lenpi. I khal khaw Bawi Jesuh in i ko fang in dawngkhang hon cia lut tu in. I teitu lakah a nau Tutu mai Simpson service kin bawnnak he, kin puai ṭhingtu ber he, pahnih lek i le, Sianglen le Pa Ṭha Nei i le, ca pathumnak tu, Ruthi pa i le, amahte he, kin sasak zo i le, tuna, singkar rori kin neihnak pahnih ta lai i le, pecin sawm te sing le, Pa Lalnunpiang solo satui pawl kin sawm sing cami vena, Pa Rangbawi i tui cami Pa Rangbawi pen fangin he Sia Ben nen in thucom relnak caan in, caan hmang kin maw pecin. Tuzan caan ei kawi tu ko mai. Ningbo plo loi. Pa Ṭha Nei he kin kum 6 lai na van tlang le vai khat khai la sa aw khai za aw. Ya khom lai bang khai la san khai au thei lo ya. Cawm sa thei te lo i. Tuzan he, kin mawk pha thei ko. Ani he amah ni un khai la sa thei lo pawl. Hla he a sa har ngai ve pawl, ei, a tel ve mi le, emi caan te kin thiah don fang khai, nun khai cu lungtak ngai, mai lam caan ah khai tu seh. Kin ben lo hnak, kin talent lo, minung tu kin ti ben lo hnak te he tam ngai um tu na, ca kin harsa hnak te he tam ngai um tu. Cami te he mai lam caan ah khai, kai he thiam lo ing, ti ben lo ing, ti lo te men, Pa Ṭha Nei men zat. Ei si kin zet lak tu he, he hmun in sawm ve mi hiam, tun khai, keimah khai, thil lo kong in, duhdawtnak Pathian, ti hnak thawn hnak nang nei tu ing. Tun bang caan, cu le caan pha Pathian in a thar kin zawn ei na. A make sense, kha cu Pathian kan an tlang zo si kin phur kan kin phur tlang. Helam ai te tang ning hiam tlang om ning make sense. Ning hiam tlang om, helam te tang. Pathian ma kin hiam tlang na. Ki kun lau kun min, min, min tu. Lau kun thun zakip, Manila mi khai tu se pom tak lio to, cia la song kin tu, jadi bang ama Pathian thangphat thil, hiti in ama thu thawn e sik so service in nei thil hnak he, Pathian ei lam koi hnak hi, ti thian rel ve ti zuam, ai, i sa tu hnak tu, na hmu ding, ti hnak ei tu i, kin thazaang nau lai caan ah, Kin rinsan phate si le si kho tu, kin hrangah harsatnak beidonnak ma, vanlam sik in Pathian sik in cutin thazaang lang a si ti hnak tu in. Pathian in a thar in a ngam hnak in pe thluang seh. Amen. Tukum 2024, Dawngpui Mawngmai Lori hung sel in, cak le him deuh in kin hmang roi le sa tu kin Pathian min thangṭhatnak um tu seh. Amen. Amen. Tuni a lo khai Bawmlung te Siantlang ti le, laksawng ka pe duh zong oi si. Ai, pe duh, ke tutu zan pe duh lai wa. Dak pong te zei tu bang ai si wa. Ti le Dawngpui, oi te pawl, pawl. Tlang, i zong lai ca. Ka ning cawn lai, la pui ko sa na. Pathian sunglawi tak le Pathian min Dawngpui pe zong in kawl sa si le. Tuna, thucawk rel tak caan i lak lem dan in yang he, tu sa ni hiam ti le. Lai Thianghlim siar cia sin kho. Kuat thum, John, Johan kuat thum khanpui. Zei, a pui pakhat le ko na ni ko. Pakhat, ya se, a be bai khat na. Siar tu i. Ka duhdawtmi ka rual, a ṭhami kha cawng aw, a ṭha lomi kha cawng aw hlah. A ṭhami sawn cawng aw. Ka duhdawtmi ka rual, a ṭha lomi kha cawng aw hlah. A pha lo kha cum ma, a pha kha cum tu sawn. Ti hnakin thazaang tlang pi sing le leivung ah zeizong za he a pha le pha lo um tlang lio i. Kawl pawl zong le si khaw dun tuai, dun suai ti lai maw? A pha le pha lo he um tlang tiang i. Cami man in cami laksawng ah Pathian mi le fate tunzan ah sawm dun cang dun kin hiam tu. A pha khia lang thiam tu le cum tu. A pha lo khia lang tu lo cum tu lo. Amen. A pha pha lang tu lo maw? Pha lo tu cum tu lo. A pha lo sawn he maw? Bai neu ko cu bai neu. Thiam khai bai. I lo i. A pha tu thiam har ngai. I na pui kho. Cami thiam har ngai pan ca. Cung tu lak thiam tu he. Tu za sawm tu. Kin hiam. Hlanlai lai dan nei si. Mah le dan te ni maw? Hlanlai lai dan nei si. Cami hlanlai lai dan a khai. A pha khai um le pha lo khai um i lai dan. A pha khai tam pui um bangin a pha lo khai tam ngai um i. Camanin hemi lai dan a he. Mi hrekkhat te pawl in lai dan ti le a pha lo te khai. Pathian daih lonak, Khristian dan thawn a kalhnak te pawl kha, hei tu lai dan i ang ti le, kilkhawi ṭhuah, hlun ṭhuah hiam tam ngai um i, tu san ah. Camanin tu caan ah khin tu, Pathian mi le fate tu lai dan sung a khai. A pha te, aw, a pha tampi um a ni. Cami a pha te lang tu, a pha lo tu lon cen zo tu. Amen. Brother Tingkul. A pha lo te tu lon tu lai dan. Ni khawl ṭhuah tu lo. Pha lo te tu lon tu. A pha le pha lo te ma le. Dawngpui tu na bo si. Dawngpui khai he hlanlai lamin Dawngpui he a bawn na in. Camanin Dawngpui kin bawn fangin khai in ralring tu hna. Pathian daihnak le Pathian sunglawi tu hna kha Dawngpui he hmangin bawn tu he in kul i nolsa tu he ni. Dawngpui kin bawn fangin khai Pathian daih zawng le Pathian sunglawi tu hna kha bawn tu i si. Amen. Dawngpui kin bawn manin Pathian tha si pangai ko. Pathian thinur pangai ko, ci la kul ngai ko. Ni tuah ti na bang a riak khat te bawi. Dawngpui tu lai dan i ang ti ve le. Pathian in kin pek ta. Amen. Camanin Dawngpui a bawn fangin khai lai dan rori bawn tu ti manin cia. Zeipa zu le sa thawn bawn hiam tak ngai ha. Khristian, Pathian fate, Pathian thinur roi bang a si kho. Kin bawn hnak manin. Pathian sunglawinak sawn a bawn tu i si. Amen. Pathian daih zawng in bawn tu cami he tu zan ah sawm tu pek kin hiam. Cian Mi ram ah um ihsin miphun dang dang lakah i maw? In hiangah Kala, Mirang, a phunphun thawn um tlang ihsin Malaysia le Indonesia kha um i maw? Kawl te a thiam dan tu Indonesia te ho ko ti ko ta sang. A te, te maw? Te ko a te, a te. Bai la. Cia, amah te Kawl te ko ti ko ta sang. Ko ti ko ba. Sui. Dun ve maw, sui lo ni. Ba lo Kawl te ko dan. Ile, cumi lakah um ihsin le German in miphun dang te ai a phatnak maw, a pong phat dan, a sinsak dan pha te pawl he lang thiam, cu thiam ve ko tu he in thupui Pathian nei dan hi. A pha lo, Tuluk te dungdung ai, Tuluk te a khai thil pha tam ngai um ei maw? Tuluk te ai thil pha lo a bawnnak te, hmuhsih mawi lo te pawl kha kin tu ciang sawn he lang le. A pha, Tuluk te paisa si dan, a phatnak lam ei maw? Mi bawm dan te tu cu kin hiam lo. Lo i, Tuluk te ai kha ni puan sil dan kha a cabang lo le sawn cu sawn le. A pha lo te sawn cu maw a si. A pha cu thiam a si ti he. A sawn cu ka hiam. Cun a kon kon, a kon ram ram kin thleng dan khai. Maw, ram thumnak ah i tu seh. Hmun dang ah kin thleng in khai, US lam, Australia kon kon kin thleng khai. A nei cen US lam ah kin thleng fang in khai. Amah te ce te ngai um minung te ai a phanak thil pha, a mawinak Pathian ai thei zawng te pawl he lang thiam tu he, cem he sawm tu ti tu sana. Tuna US feh tu tam ngai i si, cia fang US lam le fang te maw, a pha lo te cu rual a si i, a pha ne neu te cu a si i, Pathian daihnak i kho, cia hman in a pha he cu thiam a si. Mi ten san man lo zekin ti dan khai, hmaisawng mai. Khit mi lo zekin ti dan khai, hmaisawng tu tak i lo. I maw? Pathian daihnak in bawn man in, Pathian daih zawng neu kin lang man in, mi ten khit mi lo ze khit au kin ti dan khai, hmaisawng tu tak i lo. Pathian mi hmaisawng si lo si. Amen. Cumi a thupui ngai. Kin tu khit mi tu rori, Mizo te dan tu zei pa, a pa lo em mai ti. Hmaisawng maw pasal te. Pa le pa lo thupui lo, Pathian hmai ah pa tu thupui sawn. Amen. Mizoram a thleng lo man i sia lai, ai, ai, ai. Cati mi sawi thei tiang maw? Mizoram tu, Mizoram tu pasal ai zei pa, puak fop lo, pui ah ai lo, cu ti lo, a pa lo em mai ti ti. Thungai yo, bing lo. A pa le pa lo thupui lo, Pathian hmai ah pa tu thupui sawn. Amen. Cia bang in nupang te khai maw? He nu to style khai thiam lo ze. In no mai, thinur mai, Pathian hmai ah mawi tu thupui sawn. Amen. Cia mi he thupui sawn, cia man in, leivum san tiluan, luang liang lo i hak, a pha le ngom khai luang. Cia man in, san tiluan ah luang ve fang in he maw? Pathian daih zawng neu in luang thiam tu he phai. Amen. Pathian daih zawng neu luang thiam a si hi. San tiluan luang ve tu lo, na i lo maw? San tiluan tu kham thil lo e. Ti hi a luang lai kham tu la let siau tu. Cia man in luang ve tu hna in a pui kho. Pathian daih zawng le, Pathian daihnak le, Pathian sunlawi tu hna luang thiam tu he a thupui. Cia man in a pha thil pha he cu a si kho, a pha lo he cu a si ngi ti. Nizan ah thazaang pe tu kin hiam kin ve sen thil pha a pha mi cu thiam tu kin tu hna Pa Pathian a thar mi fung tu sa tu seh. Amen. Caan he kan hman lio lawng le, tu caan ah Babu te group song saklang lui le cami bena siabe caan he kong bai fong se maw. lo hmun ding a si ko mi fimnak in a si. Pa Pathian ei, Bonian e lo innak, Fapa Jesuh Khrih ning hong ei hannak le Thlarau Thianghlim cenzet pawlkom umpuinak tu tunzan Pa Pathian sunlawinak ah dawngpui Jesuh Khrih hming in hmang tlang ei ti ngai Pathian a thangphat ei a kawi tlang tu ning vek sen kum ah kum zangzan kho ko hen selaw. Amen.